استغفر الله العظيم استغفر الله العظيم استغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه على من نوى به سلفنا الصالح وعلى من نوى به شيخنا الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم العزيز العليم عدد كل حرف كتب ويكتب أبد الآبدين ودهر الداهرين رضي الله عنا وعنكم وعن المسلمين. قال المصنف amalan, maka hendaklah bagi seorang mukmin yang bertauhid, pertama ketika menyaksikan perubahan alam semesta, ia selalu ingat kepada orang yang merubah-rubahnya, yaitu Allah Subhanahu wa ta'ala. Allahu nurus samawati wal ardi. Ini pembahasan masih tentang sifat Allah yang pertama, yaitu wujud. Artinya ada Allah Ta'ala, mustahil tiada. Dan dalil yang sudah kita pertahankan dan kita kacak di dalam hati, dalilnya Allah Ta'ala itu ada, yaitu adanya alam semesta. Dengan melihat alam semesta ini berubah-ubah, kita tahu dan sadar, bahkan meyakini pasti ada orang yang tukang ubah. Dan orang yang merubah-rubah alam semesta itu sendiri adalah Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi wajar amalan kita seorang hamba yang bertauhid, ketujuh menggenang-genang Allah Ta'ala. Karena Tuhan sudah meulahkan sarana kita mengingat Tuhan dengan diubah sidin alam semesta nih. Dalam 24 jam tuh berubah-ubah. Itu dalil bahwasanya Allah Ta'ala ada, ya kah? Jadi melihat apa aja menggenang lawan Tuhan ini menggenang, sehingga muntung ini ketujuh berzikir, muntung ini ketujuh berwirid. Kenapa jadi berzikir berwirid? Nya ada nang digenangnya. Mun orang tuh ketujuh menyebut-nyebut nama seseorang atau nama sesuatu, itu menunjukkan hatinya itu menggenang lawan nang disambetnya tadi. Nya sadar bang ada Allah Ta'ala tuh, dengan dalilnya inya melihat alam semesta digenangnya berwirid, inya berzikir, inya jadi nangaran muntong lantih itu bagus, cuman lantihnya lantih berwirid, ya kan? Lantihnya lantih berzikir, kada lantih nang menyambati orang tuh ada, ya lah. Nya lantih itu bagus juga ya kalau lah bisa menambah ilmu, mengajar ngarannya lantih itu ya kalau, atau lantih itu menambahi rajeki. Nah, berjualan ngarannya. Karena mun berjualan kada lantih ranai jadi duduk misalnya nih, ya kah? Napa jurang nang dijual ranai sidin. Ya kalau. Nah, jadi ada lantih-lantih tertentu asal nambahi ilmu amal, menambahi rajeki yang halal. Nah, bagus saja lantih. Tapi mun pacangan nang dikeluarakan kada bagus. Tahan gen dulu lantih itu ya Allah. Ya jar guru bekisah hanyar kawin, ya kah? Nang laki ini kan minantu. Jadi menyuruh lawan nang anak, loh jar laki ikam tuh seminggu sudah di rumah kita nih nah kada sing pandiran nih nya.
Aku hendak mendengar lawan suaranya itu, suara laki ikam ni nah. Inya bahaya panyupan orangnya. Jadi ujar nang mintuha langsung aja bepadah lawan nang minantu tadi. Ikam di sini anggap aja nak kayak rumah seorang. Ini nahatan kita makanan ini apakah ikam bepandir nak kayak ulun bahaya kada bisa bepandirnya. Jujur dia sudah inya ulun kada bisa bepandir jernya nang lakiannya tadi. Kada apa-apa nak kayak aja pandirakan aja. Cerami juga nak kayak mon bapak pandiran. Nah, ya kalau lah supaya beakrapan bapak patuhan. Nah, ya nang bepandir tuh inggih bahajar nak betakon pangjar pabila tangan pian tuh tengkong jar. Sekali bepandir luput. Jar kuitannya anu kada usah bepandir lagi gini. Itu kan kada bagus lantehnya ya kalau. Jadi lanteh nang bagus itu banyaki berzikir, banyaki berwirid. Apapun yang kita ucapkan lewat muntung yang diberi pahala tuh zikir ngarannya. Kullu ma yusabu liqailihi. Ya kah? Sesuatu yang bila diucap dapat pahala tuh zikir ngarannya. Nah, wirid nang nyata kan kita bepander malam Sabtu yang malam Ahad nang telah lewat ya kah? Anu wirid itu mun kawan nang ampun baguruan. Nah, wirid itu bagus aja berataan bagus wirid tuh. Cuman apa nang guru kita tuh nang melazimi, apa nang guru kita pilih tuh. Nah, ya kala. Salawatnya, tasbihnya, tahmidnya, tahlilnya. Karena kita nih maharap madat paguruan, ya kala. Madadus syekh piwirdihi. Madat paguruan itu ada di wiritan sidin. Amun wiritan kita belain lawan paguruan, sedangkan kita maharap lawan paguruan jangan terpisah. Jadi sama akan wiritan kita lawan wirid paguruan. Di imdad dah, amun yang membuka imdad, orang memulai zikir tahlil, ya kalau lah memulai zikir tahlil ada kalau baratul istihlal. Baratul istihlal itu memulai zikir, memulai talqin zikir tah. Nang imbah alladzina amanu wa tatmainnu qulubuhum bi dzikrillah. Ala bi dzikrillah tatmainnul qulub. Ada baratul istihlalnya afdalul dzikri fa'lam annahu la ilaha illallah. Nah, itu bila afdalul dzikri aja bujur. Karena itu ma'amalakan hadis afdalul dzikri la ilaha illallah wa afdalud doa alhamdulillah sambungannya. Ada juga nang fa'lam annahu la ilaha illallah jar bujur aja juga ma'amalakan Quran. Fa'lam annahu la ilaha illallah wastaghfir li dzambik. Ya lah. Ada di imdad nih di imdad mun pian membuka imdad mudahan biisian imdad di rumah masing-masing. Ya kah nya kada larang juga anu hadiahnya. Di dalam imdad tuh afdalul dzikri fa'lam annahu digabung sidin keduanya. Nah, afdalul dzikri fa'lam annahu la ilaha illallah. Quran tabuat, hadisnya tabuat. Nah, itu nang kita umpati ya kalau walaupun nang dua tadi kada salah. Lawan di antara kehebatannya afdalul dzikri ya kah fa'lam annahu sa'abdal zikir fa'lam tu af'alul qulub dalam ilmu nahwu. Artinya nang abdal zikir tuh nang tabuat ke hati. Bagus kalau maknanya ya kalau lah. Kalau panggenapian tatamui sidin memulai zikir fa'lam annahu la ilaha illallah jangan disalahkan. Atau abdalul dzikri la ilaha illallah jangan disalahkan. Tapi kita umpat paguruan abdalul dzikri fa'lam annahu la ilaha illallah. Nah, nang luput to tahlil aja la ilaha illallah. Ita hajat anu tuan rumah tak kipik pingsan sidin selajur. Iya kah? Nah, di dalam imdad juga ada juga nang salawatnya tuh. Allahumma shalli ala habibika sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallim. Ada kalau nang beimbai banyak tuh. Allahumma shalli ala habibika sayyidina Muhammadin wa alihi. Kita kan biasanya wa al alihi, di situ wa alihi.
Nah, bujur aja keduanya. Cuman diimdad wa alihi wa sahbihi wasallim 2 kali. Anyar Allahumma shalli ala habibika sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim ajma'in. Hanyar dibuati wa ala alihi. Nah, ya kah? Itu diimdad. Nah, itu wiritan yang kita pilih tah kita menuruti perguruan kita. Nah, jadi bagus ya kalau lah malantihi muntung ini untuk mengingat-ingat dan menggenang-genang lawan Allah Ta'ala. Man aksara min dzikrihi, ya kalau lah orang man ahabba syai'an aksara min dzikrihi, orang nang cinta dengan sesuatu inya katuju menggenang lawan sesuatu tadi, katuju menyebut lawan sesuatu tadi. Jadi harapan kita berwirid ini mudahan cinta bertambah terus lawan Tuhan. Nah, mudahan iman kita bertambah. Nah, melihat alam semesta kagenangan lawan nang tukang cipta. Allahu Akbar. Jadi sidin duduk di pelatar pagi-pagi berokok mengopi, senyum sidin. Kenapa jadi senyum? Ada nang digenang. Lain bini anom lain. Anu menggenang tukang cipta. Nah. Dan kita orang nang belajar tauhid ini sama ini. Kita belajar ilmu iman, belajar ilmu ma'rifat. Makhluk memuji makhluk, hakikatnya makhluk memuji Allah. Nah, makhluk mencela dan menghina makhluk, hakikatnya mencela Allah Ta'ala. Jadi apapun yang kita lihat, mudahan kita keingatan lawan Tuhan. Dan kadawani menyambeti. Kenapa kadawani menyambeti ciptaannya sama menyambeti nang tukang cipta. Nah, jadi jangan mewada sesuatu, jangan menghina sesuatu. Hatta itu tahi kucing, jangan dihepak. Karena itu ciptaan bertaan. Ya kan? Jangankan nang beisi hati, Nabi Muhammad tuh lawan makanan kada mau sidin menghinakan. Bila sidin katuju sidin makan, bila sidin kada katuju sidin tinggalakan. Kadada pernah masinnya jar kadada. Atau man ini hamber lalu kadada juga. Ya kalau lah muntong sidin kada selanteh itu. Nah, ya kalau sidin kada mau menghina makanan tak. Ya nang pernah sahabat ya kalau lah ano berkumpulan lawan Nabi. Ada orang beri anggur. Orang nih ada memberi anggur lawan Nabi. Sekalinya Nabi ini diberi anggur, nang orang memberi anggur ini kada sing bulikan, hendak melihat Nabi memakan lawan anggur tadi. Jadi dimakan Nabi soranganan aja, makan anggur nih soranganan aja, kada beberian lawan orang nang dihiga mehiga nih sahabat nih. Jadi sedikit komen nih sahabat dihiga nih, ya kah? Mbah Tuntung bulik sahabat nang memberi tadi. Ya kalau hanyar nang lain betakon Nabi, kada biasanya Nabi pian kada beberian, kada biasanya pian kada beberian. Nah, kenapa hari ini pian kada beberian kahiga mahiga Nabi? Kami melihat pina nyaman bener pian makan anggur, pina nyaman bener pian makan anggur. Jadi jar Nabi, kam tahulah, aku kada memberi lawan bubuhan ikam, aku takutan. Kalau pina bubuhan ikam mahina lawan anggur nang ampun sahabat nang memberi tadi. Karena anggur ini rasanya kada kayak biasanya. Dirasai itu kada kayak biasanya. Jaka ibarat ambil anggur tuh tako rasam muha. Tako rasam. Anggur ini kada nyaman. Anggur ini masam. Amun Nabi memberi lawan sahabat, khawatir sahabat kada kawan jaga muha. Kada kawan jaga muha, mbah maigut sekali mah hancur muha ngaran gin masam, tak muha masam, ya kah? Nah, lalu Nabi kada memberi lawan sahabat, khawatir nang tukang beri anggur nih karena inya sakit hati. Nah, ya kah? Nabi menjagakan sahabat supaya jangan mahina ampun orang, karena mahina anggur sama tahina lawan ampunnya. Ya kalau lah, Allahu Akbar. Nah, sama itu tah. Jadi muntung kita mencoba berzikir, berwirid sambil menyalingar hati kita supaya hati ini menggenang terus lawan Allah Ta'ala. Jadi itihi nang bagus-bagus saja, itihi. Yang penting jangan meitihi nang diharam makan. Nah, ya kah? Jangan meitihi nang diharam makan.
mun meitihin nang diharam makan tuh kada diridhoi Tuhan jadinya ya kalau nah acil mandi dihintipnya itu kan luput ngarannya maka istilah besang muka merah kada kayak itu orang bertauhid kada nya dihindarinya tihi nang bagus-bagus saja nang bagus iti kaganangan Allah Ta'ala. Jadi meitihin nang bagus nini apalagi nang tukang cipta bagus lagi orangnya. Nah sama itu tah ya kah cuman nang anom-anom ini bener ya nang bahaya karancakan meitihin nang untuk babinian bungas nih lalu kagenangan teitihi orangnya ya kalau lah teitihi barangnya timbul kagenangan hendak guring mahayal dulu nah hendak makan mahayal mau makan ya teringat padamu nah tak salah karena orang nang maddul basar yurisu al mahabbah memandang sesuatu terlalu lawas itu mewarisakan melahirkan cinta. Nah ya kalau lah inang kagenangan ada kita nih kan belajar nih kan hendak melihat orangnya Tuhannya nang kita itu jadi melawasakan pandangan kepada Allah Ta'ala menimbulkan cinta memaitihi nang bebinian bungasnya apalagi nang anom-anom lah jangan nang anom nang toha gini bisa aja kagenangan rajin ya kalau lah nah dua jar guru bila kagenangan lawan sesuatu lakian kabinian kah bila kagenangan tuh jar orang bahari karena ain tau lah karena ain karena ain itu obatnya mandi itu nah mandi baca akan surah alam nasrah laka sadrak. Kalau pengacil-acil ada anaknya karena ain, amang-amang ada anaknya karena ain, mandi itu nah ya kah satu kubuyan secibuk nih bacakan bismillahirrahmanirrahim kan alam nasrah laka sadrak kubu ya kan. Karena yang kedua wa wada'na anka wizrak kubu ya kan. Itu jer tambah karena ain nang model kayak orang gigilaan kagenangan deh. Dipandirikan tetapi mahiran nih kasihan ya kalau lah. Nah yang kedua jar bila keingatan lawan muha nang diganang tadi binian kalakian kah ingat akan tangkuraknya karena siapa nang cinta lawan tangkurak ya kalau lah. Nah ingat akan terbayang muhanya nih ingat akan tangkuraknya nah ingat akan tangkuraknya. Jadi itu amalan kanain kadosa gin nang belumbus di Jamban orang bahari ada juga nang belumbus di Jamban bian kan udah kami itu di Banjar para kelon sungai jadi bilanya pindah ke genangan jar belumbus di bawah Jamban ya kan lubangnya ganal kayak lubangnya ganal kadosa tuh amalan tadi alam nasrah laka sadrak. Nah supaya jangan karena ain dan kita kegenangan Allah Ta'ala. Nah karena kadadanang lain pang nintuja nang cungul nintuja nang wujud lalu dihalusi kalimatnya nang ada hanya rahmat Allah Ta'ala. Nah tuh kita ke nomor 2 amalannya suka menampilkan cerita kebaikan Allah Ta'ala yang selalu tampil dalam kehidupannya. Nah nomor 2 ya kah tadi melihat alam semesta nang luas ini nah kita itihi beretaan itu maulah kita menggenang Tuhan. Nah terus yang tampil di awak kita nih pulang maulah kita kagenangan pulang lawan Tuhan nang parak ini nah mulai ujung kepala sampai ujung betis itu semua cerita kebaikan Allah Ta'ala kadada cerita kebaikan kita sehingga kadada beisi wujud kita ini sebujurnya nang ada wujud tuh Allah Ta'ala haja. Dalam kitab Manaqib Syekh Saman dijelaskan adamun mahdun sama sekali dasar kadada. Nah, dasar kadada kita nih mbah nang ada napa Tuhan nang ada kebaikan sidin nang nampak di bawah sembahyang mulai takbir sampai salam Tuhan nang baik kadada arah panahnya tuh ke kita kadada arah panahnya tuh ke Tuhan berataan ya kah makanya hendak sembahyang astaghfirullahalazim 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 usalli fardal isya'i arba'a raka'atin mustaqbilal qiblati ma'muman lillahi ta'ala. Allah ini rahmat berataan yang diitihi nih karena kasih itu berataan panahnya
Mbah Tuntung sembahyang, maulah kita mengaku. Aku nang sembahyang tadi maulah ngaku. Kada. Usalli tadi pang napa? Usalli ulun mahadep pian Tuhan. Bukan aku sembahyang, tuh kalimatnya aja aku sembahyang. Artinya ulun mahadep pian Tuhan. Pian nang nolongi ulun sembahyang nih. Ya kah? Nah, jadi panah kita gerak berdiam di awak ini semua adalah cerita kebaikan Allah Ta'ala. Datang di mana kita nang mencungulakan gerak, datang di mana kita nang maulah berdiam, ya kah? Sedangkan kita maulah awak kita aja kada kawa. Siapa nang maulah awak kita nih? Kita lah kada kawa kita. Kita kada kawa maulah awak kita, apalagi hendak maulah gerak kita. Maulah awak ini aja kada kawa, apalagi maulah gerak diamnya. Nah, ya kah? Jadi kebaikan ini sebenarnya kita ketemu dengan sebuah kenyataan dan kebenaran Allah nang nampak sekalinya. Makanya kalimat takbir Allahu Akbar, bujur-bujur kita tampilkan sidin nang harat, ya kah? Sidin nang harat. Makanya di dalam kitab-kitab tauhid itu kan ada orang ngarannya kaum dahri ini lain ngaran orang lain lah. Kaum dahri ini adalah kaum yang sesat yang inya kada percaya lawan Tuhan. Inya kada percaya lawan Tuhan. Inya menganggap kehidupan manusia ini tercipta oleh waktu dan binasa oleh waktu. Itu kaum dahri ngarannya. Tercipta oleh waktu, dasar ada soranganan jadinya. Karena mati pulang karena mati soranganan. Nah itu lalu disebut kaum dahri. Orang nang kada betuhan, orang wah ini nyambet apa ya nang kada betuhan ya? Petes kah? Petes kah? Apa ngarannya? Hah? Ateis kah? Nah ateis ya kalau kada betuhan nya. Secara logika aja tuh luput sudah. Kenapa jadi luput? Nih nah, timbangan ini daun timbangannya, ya kah? Timbangan nang dua ini nah ada lawan kadada sama timbangannya, ya lah sama timbangannya. Lalu ternyata si ada ini betimbarat, berarti ada nang menimbarati, ada nang menimbarati. Ya kalau lah jakanya kadada nang menimbarati, kada bergerak si ada ini nih. Ternyata kita muncul ada, berarti ada nang tukang gerak akan ada ini nih. Nah maksudnya ada nang tukang timbarati. Ada mungkin timbangan tuh bergerak soranganan, timbul manang inya pada nang lain, ya kah? Ada soranganan. Datang buhan kaum dahri tadi. Ada kisah itu di dalam kitab Fathul Majid mun hendak mencari. Jadi kaum dahri ini sudah betakon lawan berataan ulama pada zaman Hammad bin Muslim. Hammad bin Muslim ini paguruan Imam Abu Hanifah, Nu'man bin Sabit, paguruan Imam Abu Hanifah. Jadi di zaman itu kaum dahri ini berataan ulama dikalahkannya sudah. Kada kawa inya menjawab, kada kawa menjawab pertanyaan si kaum dahri tadi. Berataan kalah. Jadinya betakon, siapa lagi di kampung nih nang kawa menjawab pertanyaanku. Jadi jar bubuhannya ada lagi seikong ulama ganal ngarannya Hammad. Nah, ya nang paguruan Imam Abu Hanifah. Jadi ujar si kaum dahri ini datang akan ke sini berdebat lawan aku. Oh, makanya bisa model kayak apa yolah, model ada argumen juga jadi menang nih. Ya kalau lah berisi bukti-bukti juga modelnya. Pertanyaan kita tuh menjebak. Datangilah Imam Muhammad, datangi oleh khalifah, oleh raja, ya kah? Hadang ya Imam Muhammad. Aku minta petunjuk dulu malam ini, minta waktu. Jadi malam itu, ya kah? Esok pacangan berdebat nih, malam minta waktu. Akhirnya, ya kah? Malam itu kenapa sidin gelisah, gundah gulana, pacangan melawan orang nenang harat nang sudah mengalahkan beberapa ulama di kampung tuh. Subuh hari datang Imam Abu Hanifah. Subuh hari ini datang Imam Abu Hanifah. Imam Hanafi lah, Imam Hanafi. Lain Hanafi nang di muka nih lain lah. Imam Hanafi datang. Melihat guru bina melamun, mengungut guru.
Assalamualaikum. Waalaikumsalam guru. Napa pian tak ungut? Napa habar? Nah, bagusnya murid bapandir ya kalau lah. Ya am nakainah aku nih ada sedikit mengganjal pacangan melawan berdebat lawan orang dahri, orang nang kedebetuhan. Banyak sudah orang kalah dapat inya berdebat. Jadi aku nih masih ada gelisah lah, masih ada mengganjal di dalam hati. Maka malam tadi Jersidin aku bermimpi ada sebuah rumah kenal mewah, ya kah, banyak tihang-tihang. Nah di tengah rumah tuh ada pohon ganal. Sekalinya keluar di tihang tadi memakani buah pohon tadi, memakani dahan pohon tadi, memakani ranting-ranting pohon tadi, tak tinggal lagi batangnya. Imbah itu keluar di pohon tadi singa. Nah singa tadi nang memburuk lawan babi tadi. Jadi apakah itu Jersidin takbirnya? Jadi jer Imam Hanafi, jer Imam Abu Hanifah, ulun guruwe ada beisi ilmu diberi Tuhan, ilmu takbir mimpi, ilmu mentafsirkan mimpi. Mun pian hakun guruwe ulun nang menafsirkan, karena mimpi ini guruwe khairun lana syarrun li a'daina. Ini ciri baik gesan kita dan ciri buruk gesan musuh kita. Mimpi, ilmu mimpi, hen beizin dulu beguruan ya kalau lah. Kadang sing latoi, wah ulun tahu guru kada kayak itu kada kan murid nang pintar nih beizin dulu ulun guru ada beisi ilmu takbir mimpi. Ya kada sembarangan takbir mimpi ini ya kalau lah. Kalau pang bahapal aja mentakbir mimpi kada. Ulun jar mimpi malam tadi bertamu ular. Ularnya itu jar mematok. Mematok. Jadi ujar nang kawan ularnya tuh mematok di mana jar? Bilanya ularnya mematok di tangan, ciri kada bagus. Bila mematok di batis, ciri bagus. Jadi jar orang kawan, aku nyorong batis pang malam tadi jar. Jadi batisku nang di dipatoknya. Iya lah jar. Imbah tuh pang berdarah lah jar kada jar. Nah jakanya berdarah bagus benar tuh cirinya jar. Imbah ku becek-becek kamu berdarah jar. Itu mau ubah ka mimpi ngarannya ya kalau lah mau ubah ka mimpi. Kada kawa diakali mimpi itu ya Allah. Tak kawa diakali. Dalam kitab Fawaidul Mukhtarah jar nih ada orang bermimpi, ada orang bermimpi. Bila bermimpi bagus ya kah? Kita mun hendak berkisah kisahkan lawan orang nang saleh. Karena inya mentafsirkan dengan nang bagus. Bila ditafsirkan lawan nang bagus itu jadi mujarab modal kayak doa kabul. Mimpi bagus nih. Tapi bila mimpi kada bagus kada usah dikisah-kisahkan lawan orang. Dan kalau perlu bangun guring ketika kita bermimpi kada bagus, ludahkan sedikit ke kiri. Jangan ludah bedahak. Apalagi laki dihiga. Tus jar jar laki nenek hujan nang apa? Sakanya dahak liur besi aja model ampus model nah modelnya kayak itu ludah model aja tipis saja. Karena jar itu dari gangguan syaitan. Buka kitab Fawaidul Mukhtarah. Bila nang bagus silahkan dia kisahkan, cuman ngisahkan lawan orang saleh, jangan ditafsir nang kada bagus ya kah. Jar guru Imam Hanafi aja takbirakan tafsirkan apa garang mimpinya silahkan. Nah jadi ujar Imam Abu Hanifah ini guru takbirnya tafsirnya rumah ganal itu ibarat Islam. Rumah ganal ibarat Islam. Adapun pohon ganal tadi guru itu ibarat ulamanya orang Islam. Nah ada babi tadi guru babi itu ya bubuhan dahri tadi, bubuhan nang kada betuhan tadi. Adapun singa tadi guru singa nang keluar pada pohon ganal tadi itu ulun guru itu ulun. Jadi ulun guru mun pian bawa isok berdebat ulun bersama pian berakat pian insyaallah ulun kawan jawab akan pertanyaannya. Ya kah dasar pintar juga bang Imam Abu Hanifah nih kadang nang omong doang dah
Ya kalau kada nang ganal pandir aja tuh sekali berdebat kalah kada kayak itu Imam Abu Hanifah. Ulun guru wae insyaallah mun isok pian bawa barakat pian ulun manang. Barakat pian tuh kada tertinggal. Barakat pian guru wae insyaallah ulun kawan jawab akan. Amun ka itu ujar Imam Muhammad ayo kita. Nah, ya kah? Dibawalah Imam Abu Hanifah. Dibawa Imam Abu Hanifah. Jadi datang ke Masjid Jami ini masjid kenal. Raja ada di situ, dahri ada di situ, naiknya ke atas mimbar. Imam Abu Hanifah ini menjintingkan sandal aja, menjintingkan sandal peguruan lawan sandal seorang. Bujur juga mun sandal peguruan aja sandal seorang tak tinggal timbul sibuk kena. Ya kalau lah sandal seorang bawa, sandal peguruan bawa, tak jintingkan sidin. Bawa ke masjid nih. Kalau diambil orang sandal peguruan ya Allah. Nah bahadam tohnya bahadam. Ya kalau lah anom-anom ya kalau lah masih belajar kita bahadam juga lawan paguruan. Nah penang kita bisa ya lah kita bisa menjagakan sandal sidin. Nah jagakan ya kalau lah karena Nabi itu kan ada nang tukang jaga sandal Abdullah bin Mas'ud ngarannya tukang jagakan siwak, ada nang nyiapakan wudhu Nabi Ummu Aiman ngarannya, ada nang gesan ma'ajan nakan ajan sembahyang nih nang menjaga Bilal ngarannya ya kah. Nang kuitan pulang dukung anak tuh nah lawan paguruan nak ikam nakai belajar lawan guru, jangan belajar aja bantui guru ikam. Nah itu harusnya kuitan, jangan minto ikam nakai belajar lawan guru tuh tikas belajar aja lah aduh sah bantui sidin nyamanan sidin kena mulai kada kayak itu ya kalau lah. Karena bila kuitan menyuruh beadab lawan guru, anak tuh kena pasti beadab lawan kuitan. Itu lazim malzum sudah. Dorong inya untuk berbakti lawan guru. Nah, dorong inya. Kalau perlu seorang datang ke rumah perguruan guru, lajariakan anak ulun, didikakan anak ulun, anak pian pukuli guru pian tampar kah, pian apai kah, ulun sudah menyerahkan lawan pian. Ya kah? Bahadam nih, karena ilmu tuh terkadang berkatnya itu dihadam dapatnya, ya kah? Nah, jadi sini bawakan sandal. Ya bisa pian lah ulun nih diundang orang ceramah. Ada kawan nang tukang jagakan sandal, bubuhannya umpat nih, nang jagakan sandal. Rupanya inya sibuk mencari sandal inya, kada keingatan lagi lawan sandal paguruan. Kada inget lagi lawan sandal paguruan nih, lalu kipuh hai waktu itu. Pas imbah dipadahi acara kedua pulang haro sandal inya pulang ditinggalnya di acara. Itu kan luput juga sandal seorang. Ya nang kada bersandal bulik. Maras orang melihat pun juga orang. Guru malihatakan murid kada sing sandalanan guru pulang karenanya. Ya kalau lah bahadam napa kan yang kita bisa menukarakan pulsa guru bahadam juga ngarannya ya kalau pulsa listrik sidin ngarakan bares sidin bahadam juga ngarannya apa nang kita bisa. Jadi mbah itu sidah hari ini bebener siapa nang kawan jawab pertanyaanku. Jadi Imam Hanafi kada salah lah pian belum betakun masa kami disuruh siapa nang kawan jawab pertanyaan ini lain pertanyaan ngarannya. Pertanyaannya dulu jadi Imam Abu Hanifah hanyar takuni siapa nang kawan jawab bujur juga ya kalau lah bujur juga. Jadi ujar dari kakanak ini Imam Hanafi kan masih kakanakan masih ramajaan masih belajar lagi. Oh kakanak ikam ini kan apa jadi wani-wani menyahut ya kah mur anom ya kah baju kada bagus berapa banyak sudah orang nang bolang ganal baju bagus ya kah nang tuha kada kawan jawab pertanyaanku nih. Jadi jari Imam Abu Hanifah ngarannya kemuliaan tuh lain di baju andaknya, ngarannya kemuliaan tuh bukan di bolang andaknya, ngarannya kemuliaan tuh lain di baju bagus andaknya ya kah walakinna wada'aha tetapi Allah ma'andak kemuliaan itu lil ulama orang nang beilmu. Bila beilmu mulia biarnya kada bebolang kada baju bagus, tapi bila kada beilmu kada mulia biar orang tuh ya kah bebolang lawan baju bagus. Jadi nang dipandang tuh ilmunya. Nah ya Allah ilmunya pais tuh guru nang dimakan tuh dalamnya lain daunnya ya kalau lah. Jadi jangan tertipu juga kita. Jangan tertipu juga. Mental juga lah hebat juga Imam Abu Hanifah mental ya Allah. Jadi wujur juga lah nang anom-anom nih nah.
supaya mentalnya kuat. Terkadang di pondok pesantren tuh ada ngarannya apa, guru muhadarah, guru lah, dilatihnya tampil di masyarakat. Cuman dilajari juga supaya ujub, sum'ah, riya, takabur nih hilang, dilajari sudah. Cuman belajar tampil supaya mental di masyarakat jangan gugup. Berapa banyak orang nang ya kah menguti mikrofon siup deh, nya belum dilatih ya lah. Anu mau khutbah adalah tongkat khutbah lah, ulun minjam. Nah, ulun minjam guru lah. Nah, masuk naik ke atas mimbar, ya kah? Hanyar naik kan tangan betis kanan ya, kalau tak naik berputar awak nih. Rupanya alhamdulillah jar uman ini geretakan sudah nih. Ini tongkat khutbah tak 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 tak. Napa jurang gempa bumi kan nih? Anu begentaran hatip nih, begentaran mimbar. Ayo mun kada dilatih menguti tongkat ini nah, iya nang bisa pacul, bisa gugur, tang jam malantong kena kai di muka kasihan. Ayo ini nang anom-anom nih harus dilatih menguti ini nih. Artinya mahutbah ya kalau lah, karenanya pesantren tuh kenanya dituhakan masyarakat ya kalau dituhakan masyarakat, belum menguti anunya nih, menguti teks khotbahnya. Nah dilatih mentalnya, mun kada tahan mental pian rabit buku khotbah tuh alhamdulillah jar, maka buku khotbah ampun badatuan pulang. Ya kalau lah itu mental, karena latih ajan kah dulu nah halusnya nah latih ajan nya biar aja dulu ini ya kalau lah anu lagu kada harap kada bapak, yang penting mentalnya kuat ya kalau lah, mentalnya kuat ini harus dilatih mentalnya ya Allah. Berapa banyak nang orang hendak tampil hanyar, hendak tampil haro kada kawal lagi bepander siapa nang membungkam undane jar han, siapa nang membungkam orang kada nang membungkamnya gugup. Orang gugup membungkam tentang iya kah? Nah ya kalau berarti Imam Abu Hanifah tadi sudah dilatih mental sidin. Nah jadi sudah gian dari lagi lah. Nah ya kalau nah kayak berdiri di tengah orang nih nah, padahal kan mereka pikir kayak orang gila. Cuman mental ya kalau lah. Nah mudahan anu kakanakan kita nang pondok pesantren nang mengajinya, mudahan inya jadi orang nang bermanfaat ya Allah dalam agama. Nya penting ilmunya banyak, mental kada kuat ya nang mau ungut di kamar aja nya ya Allah lah. Main game online nya tembak aja padahal alim orangnya. Ya kalau lah Allahu Akbar. Jadi Imam Abu Hanifah mental kuat. Mana pertanyaannya Jasidin? Pian betakun belum, tapi pian menanyakan siapa nang kau menjawab pertanyaannya mana? Ujar dari ikam nih siapa? Kakanak nih wani-wani membahas undang-undang itu berapa banyak ulama nang datang ke aku kalah sudah ikam nah halus enak kalahkan dah lah. Jadi ujar Imam Abu Hanifah muntuhan handak Jasidin muntuhan meijini ulun kawan jawab pertanyaan pian. Kancang ampadel jaka orang bahari nyambet tuh kancang ampadel. Apa pertanyaannya? Jadi ujar dari adakah Allah Ta'ala ada dari Imam Abu Hanifah ya kah? Di mana tempatnya? Tuhan kada bertempat, Tuhan kada bertempat. Jadi jar dari mun ada orangnya tempatnya kada ada. Kayak apa kisahnya? Ada tapi kada bertempat. Kada mungkin sesuatu yang ada tuh kada bertempat jadi harinya pakai akalinya. Ada jar Imam Abu Hanifah dalilnya. Apa dalilnya? Dalilnya di awak pian dari Imam Abu Hanifah. Di awak pian tuh adalah roh ada. Di mana rohnya? Di kepala kah? Di tangan kah? Di batis kah? Di awak kah? Mandam dari. Ada kawan jawab ada awak di roh nih nah. Tapi di mana andaknya? Berarti sesuatu tuh ada, bisa aja kada ada tempatnya. Ya kalau kada didapat tempatnya di awak nih nah di mana kada ada yang tahunya ya kah, kada ada yang tahunya di mana tempatnya. Imbah tuh pulang diambil sidin susu. Nah dahari ini susu nih ada kada lemak dalamnya? Ada aja dahari ya kah, di mana lemaknya? Di atas kah, di bawah kah, di muka kah, di belakang kah? Mandem pulang sidin. Di susu nih ada lemak. Jaka ibarat kita belajar IPA bahari nang sekolah SD nih IPA kan ada belajar anu vitamin
buah misalnya pisang itu vitamin apa guru? Pisang itu vitamin apa muda? Nah ulun tahu vitaminnya vitamin C. Vitamin C ya kalau lah. Kira takoni warik tahu sekolah. Vitamin C jar. Nah di pisang tuh ada vitamin C aja dokter. Di mana vitamin C itu andaknya? Di pucuk pisang kah atau di pangkalan pisang tuh atau di tengah pisang kah? Kan kada kau jawab. Berarti sesuatu tuh ada, bukan berarti harus bertempat. Nah kayak itu. Lalu ranai dari ujar Imam Abu Hanifah sebagaimana kada didapat ruh di awak itu tempatnya, kada didapat lemak itu di susu tempatnya, begitulah Allah Ta'ala ada kada bertempat. Satu sudah terjawab. Amun kayak itu ujar Sidahari tadi, apa sebelum Allah dan apa sesudah Allah? Sebelum Allah apa, sesudah Allah apa? Jar Imam Abu Hanifah kadada. Apa dalilnya? Di awak pian juga dahari ya. Napa? Apa sebelum ibu jari dan apa sesudah kelingking? Mandem pulang dahari. Semalam kada terpikirakan ya kalau lah. Sebelum ibu jari napa? Ada sesudah kalingking napa? Ada. Jadi jar Imam Abu Hanifah sebagaimana kadada sebelum ibu jari dan kadada sesudah kalingking, Allah kadada sebelumnya dan sesudahnya pun kadada, ya kah? Sebelum Allah kadada, sesudah Allah kadada. Kadada yang mendahului Allah Ta'ala. Nah itu maksudnya, ya kah? Sebuting lagi jadi hari. Bila sebuting ini kan kawan jawab kalah aku, ya kah? Apa gawian Allah Ta'ala wayah ini? Ini gawian Allah Ta'ala ini wah ini apa nah? Jadi jadi Imam Abu Hanifah ulun hakona yang jawab asal pian turun. Karena kada mungkin nang aturannya nang menjawab di atas nang betakon di bawah. Itulah adabnya nih, nang betakon di bawah nang menjawab di atas, turun Sidahri naik Imam Hanafi. Dijawab oleh Imam Abu Hanifah, gawian Allah Ta'ala saat ini menurunkan kebatilan yaitu Sidahri dan menaikkan kebenaran Imam Hanafi. Mau beempikan orang kada tahu lagi pada masjid nih. Ya kah? Akhirnya Sidahri bulik menangis ingoy-ingoy kalahnya. Imam Abu Hanifah ya kalau lah itu di dalam kitab Fathul Majid. Jadi artinya setiap hari ini Allah Ta'ala banyak nang digawi sidin, harusnya kita melihat dan menggandang itu. Apalagi di awak kita, wa fi ampusikum afala tubsirun. Jangan kada ingat kita. Nah terakhir, ini suatu faedah, hamba tidak punya kisah. Oleh karena itu jangan berkisah-kisah, karena kisah yang ada ini arah panahnya menunjuk kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Muntung kita bila kita sudah beramal, kita sudah beribadat, ranai-ranai aja kada usah dikisahkan lawan orang. Karena biasanya orang nang sudah beramal, orang nang sudah beribadah, muntungnya getal hendak berkisah lawan orang. Muntungnya besangkadi hendak berkisah lawan orang, getal hendak benar berkisah. Ya nang terbiasanya berkisah tuh mun kada kawa berkisah secara langsung pakai kiasannya. Malam tadi kamjar pajah lampu jar takipik-kipik undah tan betahajud. Padahal mengisahkan tahajudnya itu kada mengisahkan pajah lampunya kada. Ijar sama ayah aku hatan ma isi banyu kamjar. Maka aku hendak bener unda sembah hendak baudu nih sembahyang tahajud kan saya ikong aja melonakan. Ya Allah, ada aku kan kada kamjar. Aku tak kipik membaca Quran aja padahal 20 juz sudah. Berarti ini bubuhan gatalan ini. Bubuhan gatalan tergabung circle-nya. Jadi apa? Ya kalau lah sedangkan kita beribadat mengisahkan Tuhan. Ini ibadat termasuk juga kisah jagau pian, kisah sugih pian, sehatnya pian, kelebihan di awak pian. Apalagi besi karamat adalah wali berkisah-kisah karamat. Karamat itu sidin mengeluarkan darurat. Terkadang karena terpaksa banget mengeluarkan karamat. Jakanya kada terpaksa kada keluar karamat. Ya kah? Kenapa jadi bubuhan kemerdekaan 17 Agustus tak keluar karamat darurat tak tembak melanteng ting biar kayak tak tembak besi. Ada nang beliong
Ya kalau lah anu tembakan Belanda nih, tembakan musuh nih, beliung. Ada nang gugur di tengah-tengah, tak gugur julung sidin pulang nah jangan tembak biasa. Kenapa jadi tak keluar karamat darurat? Bu hendak ada jarnya ini kehebatan Tuhan. Seandainya keluar juga tuh karamat tadi, ini hadza min fadli Rabbi, ini kehebatan Tuhanku. Lawas sudah isa ya Allah. Sadangai kena pulang sambungannya. Yang kedua kidam. Nah insyaallah mudahan kita sehat panjang umur, mudah-mudahan kita selalu melihat kebesaran dan kehebatan Allah Ta'ala, dan mudah-mudahan yang ada kita pandang di alam semesta ini hanya untuk menggenang-genang kebaikan Allah Ta'ala, maka yang wujud adalah rahmatnya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudah-mudahan kita meninggal dalam keadaan membawa iman yang sempurna, ma'rifat yang sempurna, husnul khatimah. Amin amin ya rabbal alamin. Minta ampun, minta halal, minta ridha dunia akhirat. أفضل ذكر فاعلم أنه لا إله إلا الله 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 لا إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إلا الله لا إله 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 إلا الله سيدنا محمد رسول الله اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد يا ربي صل عليه وسلم سبحان الله بحمده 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 سبحان الله وبحمده يا الله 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 اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين الفاتحة بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم أوصل واهدي وبلغ وتقبل ثواب ما قرأنا وما عملنا من أنواع الخيرات بفضلك إلى أرواح جميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات خصوصا إلى روح سيدنا رسول الله محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم وآله وأصحابه وأزواجه وقرابته وذريته أجمعين من الأولياء والعلماء والصالحين وإلى أرواح مشايخنا ومعلمينا ووالدينا وأمهاتنا وقرابتنا وإخواننا وأخواتنا وأصحابنا وجيراننا أجمعين وإلى أرواح من لا زائر ولا ذاكر لهم تعلم بهم وبأسمائهم يا مولانا رب العالمين صلى الله روحي ويا بشر من آل بن حسن وصولهم وفروهم برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم اغفر لنا ولهم وارحمنا وإياهم مغفرة ورحمة من عندك إنك أنت الغفور الرحيم وأدخلنا وإياهم الجنة بغير حساب مع النبيين والصديقين والشهداء والصالحين برحمتك يا أرحم الراحمين صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم الحمد لله رب العالمين.